nga makiandingay ken makipaset iti daytoy nga programa ni Apo Dios. Programa tayo iti daytoy nga agsapa biag ken Kristo. Ket sakbay iti amin kasgagangay kakabsat. Intayo pay kantaen dayjay team song daytoy nga programa ni Apo Dios. Isu abiyag ken Kristo ngem sakbay iti amin kakabsat. Kaya't kung ay danon ti panangkablaw ko kadagiti daduma na magipaspaset wenno kadagiti kakabsat na magipaspaset iti daytoy nga programa umuna ni Brother Fred Gane ti Hawaii ken ni Sister Neri, Sister Johnny Galvez ken ni Jennifer Jingjing ken ni Junior na imbagarabiyo sapay ko ma sadda kay nga si sasalun at nga dimmanon ti daytoy nga rami iti Pilipinas sakit bigat ni nga ti oras tayo kakabsat ket alas 10:08 iti agsapa ti Biyernes. Kastamet dagiti kabsat iti daduma nga pasit ti daytoy nga lubong California ni Jovi Dalit, Sister Nelly Tanaag iti New York ken Gloria Abisula ti ken Brother Pipito iti Switzerland ken ni Sister August iti Maryland ken kastamet ken Jocelyn August iti Nueva Ecija kastamet nga kablawak ni Alan sapay ko maanak ko ta may rubwatyo nga naimbag iti panagbiyahe ni Maids iti panagbakasyon dati iti Pilipinas agraman kini Sania kastamet kini Serses ki Genedira isudang agbati nga kadwam ni Apo Diyos kumati kadwayo maki-adda kada kayo nga kang kanayon. Kastamit kini Jane iti Cavite City, Cavite. Ni Happy kini Alexa. Kastamit kini Ronald iso nga dati barko. Kastamit kini Florence iti Russia ken kastamet dagiti kakabsat tayo dito Toronto, Canada iti grupo company iti Ilocano Seventh-day Adventist ni Madonna Perez na imbag nga bigat mo ading ken dagiti panglakayen Romeo Ascano Edward Calixtro ni sister nga Eva Dalog ken Francis Cadalog na imbagarabiyo Florence Reyes ken dagita duma pa John Sagon ken ni Alin Ibatuan na imbagarabiyo kadagijay nga sangko may naganan ti pusok kakabsat sila lagip kada kayo nga kang kanayon sapay kumakin ni Apo Dios takadwa kayo ti daytoy nga agsapa ket sakbay ngayon tay tuloy kakabsat kantaen tay paydayay biag ken Kristo. Kristo
Sa mamilangitan, itireto yung oras tagsapa ako. Agyaman kami tindid mo sa lunat sa tunggal may sakara kami. Kat nabalinan mi tirimanon dito eh. Pagdaydayawan tinagan mo, si kamaninting gamit ang tanong kayo babae mo lang ti panulong sa tunggal may sakara kami. Sapay ka di apo, talagi dyan nagdingdingag. Maluktan na giti puspuso dakat maawatan da amin ti panggap mi. Apay nga gordong kam dito yung may daton mga daydayaw ti santon anagan mo. Kat sapay ka dito iti saan unay nga mabayag dagindiyay nga agdingdingag di pa'y nangawat kin ka. Kat awatin da ka mo tayo nakas personal aman nubot da. Kat intun umay ka pada-pada kam to kumaamin nga lamit ag gloria nga. Insagsaganam pag yanan nagiti maisalakan. Basta mo't apo di mangipang pangulo ti dito nga programa. Makita isang sangun na problema. Katsapay ka di, di mo baybayan. Tulungam, papigsaam kit di. Dagitoy ka di nga mapaspasama kanya na hangin isot pagkapuyan ti pamati nakin pamati mi. Nuligat isot makapatpatib karan ti pamati sagtunggal may sakara kami. Kastamat, nga dito'y alikaman mi sapay karino anyaman ti problema na. Hamo nga kadi istimarem laang tamdi kastana pintas ti panagduyos ti panagdingag dingdingag ket napintas pa panakaipanayag di sa saom astamat adu ti basbasol mi ket dawaten mi tinan-anay nga pamakawan mo kada kami tamdi ti kasta kanayon nga maikari kami nga agserbiken ka. Dinawat ko amin dagitoy tinapateg anagan na pong Jesus. Amen. Thank you very much, kakabsat, nga nangikanta iti dati nga team song, dati nga programa ni Apo Diyos. Biyag kin Kristo, kaya nagyaman tayo kini manang nga suling. Iso nga nangikararag iti dati nga programa, ket sapay kumakin ni Apo Diyos, takan kanayon, nga nasalunat, tayo amin kakabsat tap no may tultuloy tayo dahito nga programa ni Apo Diyos aging gana tiad dapay kundaway tayo nga makipasit iti trabaho ni Apo Diyos. Ket gapo tapatsek ken pagarupag unay nga daytoy nga programa ket dakkel unay ti may tulong na kadagiti kakabsat ken kadatay amin gapo ta ipalagip na kadatay dagiti sasao ni Apo Dios iso nga ikarkararag tay ken ni Apo Dios kakabsat ken da kayo nga naayat nga tumultulong iti daytoy nga programa ipangulwan ni Brother Fred Gan iti Hawaii ken ti atin nga asawa ken dagiti kaanak na ni Jingjing ken ni Jennifer ken ni Sister Junida Galvez. Kastamit sapay ko makiniapo Diyos, ta dagiti paset ti familia tayo, isoda nga sanpay ng mawat kiniapo Isus kakabsat, ket manayunan dagiti panakamuda ken panakalagipda kiniapo Diyos inton mga ganda dagiti nga programa kakabsat. Kemsakbay iti amin, kas gagangay, sakbay nga mangitedak ti adal kakabsat, makangagtaypay ti kanta iso nga ipaay ni Mary Bless Mansano iso nga kumakanta tayo iti dayti nga programa aging gana ti adda pa dito'y sakbay nga mapan ija iskulaan manin.
to say, so that it won't be heavy anymore as I know. Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for the trials that you've given to me. Because of it, now I'm strong and I realize how great is your love for me. Sometimes I cried while kneeling in prayer, 'cause I can't control emotions inside me. And every time I tell it to others, they don't know what to say, 'cause they don't care the way you do. So here I come near to you and say, Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for the trials that you've given to me. Because of it, now I'm strong and I realize, Jesus, please always stay and never leave my side, 'cause I don't know what to do without you, my God. I thank you for the trials that you've given to me. Because of it, now I'm strong and I realize. Because of it, now I'm strong and I can see. Because of you, now I'm strong and I realize how great is your love for me. Thank you very much, Blaise. Naimbag nga nagimbag ti kinantam. Mayan nato plaw na iti dayti adalin tayo iti dayti agsapa. Ket ulitek ti mangawis kada kayo kakabsat nga makipaset iti dayti nga programa ni Apo Dios. Biag ken Kristo iti Lunes mensahe ti kankanta. Ti Miyerkules iso di kablao ni Apo Diyos kada tayo, ket iti Biyernes akas itoy, mensahe dagiti sasao ni Apo Diyos. So nga wisik ulit ti panakipasityo. Ti pakaipunganan ta dalin tayo ti dating agsapa kakabsat, iso da itoy, masarakan ditoy, Lucas 12:1. Akas ti kunana. Ket idi anaguurnong tilinaksa at tao iti kasta nga agdadarison da rinogyan na a kinuna kadagiti adalan na
agalwad kayo kunana iti libadura dagiti Faraisyo. Taiso ti panagin sisingpet. Ayatin nga kakabsat. Anyat kunana kakabsat, agalwad kayo iti libadura dagiti Faraisyo. Taiso ti panagin sisingpet. Anya dati sa nga libadura. Salsaludso din tatay ni Cedric no niya dati libadura. Dati ngayon no agaramid ka ti tinapay, pandisal niya. Isun sa dati ti kunada nga data yes. Nga mang pabusog. Ijay pandisal wino tinapay. Ket daytoy kakabsat nga libadura, isumutla ti kunana kadagiti adalan na, dito'y Matthew 16:5, ket idi dagiti adalan na nakagtengda iti sabali abangir ti baybay, nalipatan da taningikuyog ti tinapay, ket ni Isus kinuna nakadakwada, kitain nyo, tagalwad kayo ti libadura, dagiti Faraisyo ken dagiti Sadusyo. Nga iso da ito iti panagin, sisingpet da. Ayatin nga kakabsat. Anya dati nga panagin sisingpet. Kaya't kuman nga ukratin tayo ti Matthew 16, tinasanto nga surat. Matthew 16, nga kastoy tinaaramid idi. 16:1. Ket dagiti Faraisyo ken dagiti Sadusyo, imayda asusuuten. Amoy sao nga susuuten? Atay ngay kuwa, sabali nga panao kakabkasat ket kuwa ngay, sorsorombutin da. So mo lang na jay bless? Sorsorombutin da. Wenno tuktukudin da, ti panakabalin, wenno panakamo ni Apo Isus kakabsat. Susuutin da. Imay da, susuoten ken dinawat da kinkwana nga ipakita na kuma ida iti maysa nga pagilasinan ti langit. Dayta ti panangsusuot da kini Apo Isus. Nga kunada ipakitam man kada kami iti maysa pagilasinan ti langit. Verse 2. Ngem iso si mongbat kit kinunana kadakwada. Amoyo kunana, no mumalimen kunayo nasaya atto. Tati chimpo, tati langit na labaga. Nay, agpay sugayem, ore idi ubingak ket no tumangad ka iti malem ket nalabaga iti langit ket kunada nasaya at ti chimpo. Verse 3. Ket tibigat dakas ita ti chimpo kunada tati langit na labaga ket naulep. Ammo yung arod nga ilasin ti langa ti langit. Ngem di kay mabalinan nga amwen dagiti pagilasinan dagiti chimpo kunani Apo Isus kadagiti Faraisyo nga mangsusuot kingkuana. Amo yung nga ilasin. Ngem di kay amo nga ilasin ti chimpo. Ket kunana dito'y kakabsat. Verse 4. Ti maysa akapututan adakes ken nakamalala. Agdawat iti maysa nga pagilasinan ngem awan to ti maited kingkuana. Nga nyaman a pagilasinan. No saan ati pagilasinan ni Hunas amam madto, kit binaybayan na ida, kit pimanaw ni Apo Isos. Pinanawan na dagiti ng Faraisyo, nga mangsuot ken kuana. Verse 5. Ket idi dagiti adalan na nakagtengda ti sabali abangir ti baybay, nalipatan dati na ikuyog, nangikuyog ti tinapay, ket ni Isus kinuna nakadakwada, kitain nyo ket agalwad kayo ti libadura, dagiti Faraisyo ken dagiti Sadusyo.
Verse 7. Ngem pampanunutin ti maysa ken maysa kadakwada akon kunada. Datayo ditay nangikuyog ti tinapay. Apay ngamin kagabsat. Ti pagarop dagitoy nga adalan, may papan iti tinapay, daji ibagbaga ni Apo Isus kagabsat, nga pagalwadan da nga libadura dagiti Faraisyo. Kita nyo, siputan nyo kagabsat. Verse 7. Verse 8. Ket idi nga nadlawan ni Isus kinuna na kadakwada. Uda kayo abasitan ti pamati. Apay-apay panunutin nyo ti uneg yung matlaeng, gaputawan ti tinapay yo. Dahil ngamin kakabsat ti ko Nakita ni Apo Isus nga panpanunutin da, gaputa sanda nga naawatan, dahil ibagbaga na nga pagalwadan da nga libadura dagiti Faraisyo. Kakabsat. Verse 9. Di kay pay lamaamuan, ken di kay malagip, dagidi, 5 at tinapay anay waras kadagiti 5,000. Ken nukmano nga alat, ti inakupyo. Verse 10. Uray dagiti 7 at tinapay anay bunong kadagiti 4,000 no mano nga alat, ti inakupyo. Verse 11. Apay-apay nga rod, adi kay maawatan, asaan agapu ti tinapay kunana ti kinunak kada kayo. Ngem agalwad kayo ti libadura dagiti Faraisyo ken dagiti Sadusyo. Eden naawatan da asaan anagsao kadakwada nga agalwad da iti libadura ti tinapay no diket sursuro dagiti Faraisyo ken Sadusyo. Naalayo kagabsat. Anya ngamin dagiti sursuro dagiti nga Faraisyo ken Sadusyo kagabsat. Adalin tayo ang mga lakit na damit ti umasping kada tayo. Nga ti sursuro tayo kagabsat ket kwa. Sursuro dagiti Faraisyo. Amo iti kaya dagiti Faraisyo kagabsat ken Sadusyo. Dagiti Faraisyo ket isu dagitoy ti tattao nga dinanon ni Apo Isus. Ta idi dimmanon ni Apo Isus ditoy at dalaang may nga grupo ti relihiyon. Kakabsat. Isu dagiti masasao nga Judaism. Daytoy nga grupo ti relihiyon kagabsat nga isu dayti ti maawagan Judaism nabingay ti dua kagabsat. Faraisyo ken Sadusyo. Ngem dagitoy nga Faraisyo kakabsat, Brother Fred ken Sister Neri, Sabado metlaeng tingilinda. Tawan pay idi tangilngilin ti Domingo. Ta saan pay nga naideklara ken natungpal daji Daniel 7:25 nga balbaliwan ti tao dayti linteg ni Apo Dios daji may kapat nga bilin nga laglagipem tal daw nga Sabado. Ngem binalbaliwan da iti Domingo kakabsat. Isu nga, dagitoy nga Faraisyo kakabsat, sanda nga pinati ni Apo Isus. Umuna. So nga ginggana kadagitoy nga tsimpo dagiti Hudyo, nga kadwami di Canada. Pudno launay nga kastaon ti panang salimitmet da ken panang tungpal da ti lintag ni Apo Dios nang nangruna ti panangilin da di Sabado kakabsat. Ngem sanda nga pinati ni Apo Isus nga isu day Santi Misayas nga urayan da. Isu nga mo ni uno data. Nya baro. Di kat no masabat tayo dagiti Hudyo. Nya nga oray nakapuspos kol ti isno no madanon excuse me. Madanon ti Sabado ket mapanda makigimong nga awan ti makitam nga gusar kadagiti lugan da apay ngamin. Si Drake ti pagpagarop da barok nga aje panang drive da panangimaniho da di lugan da ket may bilang nga trabaho. Tangamin, tinasantuan nga surat kakabsat, ibagana nga dayti may kapat nga bilin, ket nasantuan nga aldaw, may parit tiyag trabaho. Iso nga dagiti nga Hudyo, kakabsat, nga iso dagitoy, tikadwa, dagiti Faraisyo idi, kakabsat, nya,
Kastaonay ti panangilin dati Sabado. Ngem ti problema kakabsat aging gana kadagito nga tsimpo sanda nga pinati ni Apo Isos nga isudaytan ti Mesias nga urayen da. Dagiti met sa dosyo kakabsat sanda nga pinati nga agungar ken patsin nga agungar dagiti natay. Isu nga idi ni gayem ni Apo Isos nga Lazaro kakabsat upat nga aldawen kunada nga adda taneb nabuluken. Isu di kunana ni Apo Isos di Juan nagsangit ni Isos. Apay ngamin. Saan nga nagsangit gaputi papatay ni gayem na nga Lazaro, ngem nagsangit gaputi sinaay ti panunot na kakabsat ni Apo Isos, gapu iti sanda nga panamati nga dagiti natay ket mapagungar ni Apo Isos. Ayatin nga kakabsat. Isu nga dagitoy nga faraisyo kakabsat ken sudosyo. Ibaga na datoy agalwad kayo ti libadura dagiti faraisyo. Nga dagitoy kunana isu dati managin sisingpay. Anya ngamin ti sursuro dagitoy nga managin sisingpay kakabsat. Kastoy ti kunana. Gusto dati magna asi kakawos tinagayad. Kasla na santuan kakabsat. Anya bay? Gusto da ti si kakawos anagayan. May kadwa, ayatin da ti maluglugayan kadagiti plaza ken kadagiti natanok atugaw, kadagiti sinagoga, kadagiti simbaan. Ken dagiti kangrunaan a lugar, kadagiti ramrambakan, kasta kakabsat ti kasasaad da. Dadya ngay mapanpansin isuda. Dadya ngay maamam mo isuda, nga isuda ket may sada nga nasantuan idinto ta kunanay Apo Isos kadakwada nga managin si singpet da. Saan nga mayan natop ti sursuro ni Apo Isos ti sursuro da? Anya pay ti sursuro da gitoy nga managin si singpet a faraisyo. Kunana ditoy isu dayjay saanda nga panangpadayaw kadagti saan ang nakagunod ti maysa nga kurso a pagadalan akas kinunada kini Apo Isos kastoy ngamin ti kunada kini Apo Isos kakabsat. Kayat kuman nga basain iti sanda nga panangbigbig gaputa ni Apo Isos kakabsat ket kwa ti ammuda ket saan nga nagadal isu nga no addamet ti kasta nga kababalin tayo kakabsat nga basbasiten tayo dagiti inayaban ni Apo Diyos nga makipagtrabaho ti trabaho na. Nga pagarup tayo ket sanda nga may kari nga makipagtrabaho gaputa sanda nga naikan iti diploma kakabsat. Isu dagita ti sursuro dagiti faraisyo. Ayatin nga kakabsat. Padayawan tayo dagiti agtrabaho. Makipagtrabaho iti trabaho ni Apo Diyos. Lucas 4:22. Kaso iti kunana. Ket pinanagnakanda amin, ket nasdao da kadagiti sao an atalunggadingan, an nagtaod tingiwat ni Apo Isos akon kunada. Saan nga iso da ito'y ti anak ni Jose, nga karpintiro? Gapot amuda nga ni Jose nga tatang na ket karpintiro laeng, binasbasit da kakabsat. Ket nagsidsidaawan da kadagiti sinasa una, an nagtaod tingiwat na. Isu nga may sa kadagiti sursuro dagiti nga faraisyo nga managin si singpet. Sanda nga padayawan dagiti trabahador ni Apo Dios. No adamot kasta faraisyo dagita kakabsat. Apay dayta nga tawa yakit kwa. Hamot nga naggraduar ijiskulaan. Agparang metin nga kasla na laing. Apay ngamin. Sana yang anak ni Jose dayta nga karpintero. Anya pati libadora dagito nga faraisyo a panagin sisingpet da. Agparang da anasantuan. Iti matang dagiti tattao ayaten nga kakabsat. Kaslada na santuan. Tapno mabigbig da nga iso da ket maysa nga nasantuan nga trabahador wenno Apo Dios. Wenno maysa nga member
kadagiti grupo, dagiti anak ni Apo Diyos, nga pagarup dakit na santuan da kakabsat. Nga sanda, nga makita, iti kinasanto dagijay nga padada nga tao. Anya pa'y, tilibadora dagiti nga Fariseo panagin sisingpet. Tilaeng kitkitain da, dagiti basol ken kamali, dagiti padada nga tao kakabsat. Managbasol da ta. Kastaya kakabsat iti kwa. Amoyo kakabsat. Kunana ni Apo Isos diti Lucas. Surat ni San Lucas kunana. Sanak nga imay kadagiti nalinteg. No diket imayak kadagiti managbasol iti panagbabawi. Iso nga maysa nga sursuro nga managin sisingpet. Panagin sisingpet dagiti nga Fariseo kakabsat. Tila ang kitkitain da dagiti basol ken kamalay dagiti padada a tao. Ken tilibadora dagiti nga Fariseo panagin sisingpet da awan ti ayat da iti padada nga tao. Napalangguad managpadpadakis da nasiglat dagiti matada amang kita ti basol dagiti kakabsat da. Iso nga niya ti kunan ni Apostol Pablo kadagitoy nga managin sisingpet. Anya ti kunan ni Apostol Pablo. Dito 2 Corinthians 11. Tasinan apostol dagita. Managsisikap da, ngagparang da akas la apostol ni Kristo, ket saan akan akaskas daw kunana, tauray ni Satanas, agbalin akas la anghel tilawag. Iso nga iatin nga kakabsat. No adda kababalin tayo akas jay, kababalin dagiti nga Fariseo. Ikararag tayo kini Apo Diyos, tekaten na ken balbaliwan na dagita nga kababalin tayo. Napasindayag, nyabay, apapal, managipato, dagita ti trabaho, dagiti Fariseo eh. Sinan apostol dagita. Managpadpadakis da. Ngagparang da akasla apostol ni Kristo. Ket saan ang nakaskas da tauray ni Satanas agbalin akasla anghel tilawag. Saan nga rod apakas daawan adagiti katulungan na kunana agparang da akakasla katulungan ti kinalinteg. Tati panungpalan da mayan norot kadagiti aramid da. Ayatin nga kakabsat. Awan ti ayat da kadagiti padadahing tao. Managpadpadakis da. Ayatin nga kakabsat. Anya pa'y? Amin. Nga may busor tinasanto nga surat. So nga kitain tayo dagitar aramid tayo kakabsat. Agyaman kami Apo, agyaman na kini Apo Diyos dito yung programa Biyag kin Kristo. Ta ipalagip na kada tayo dagiti balakad ni Apo Diyos ken ipalagip na kada tayo dagiti rebeng tayo nga ramidin. Tapno. Santo nga masao dagiti pamati tayo ket may karita ito amin iti pagarian ni Apo Diyos. Kumusta mo dagiti panagbiag tayo iti imatang ni Apo Diyos ayatin nga kakabsat. Kenti imatang dagiti padatay nga tao. Mabigbig metla dagiti mabigbig dametla ang dagiti panagbiag tayo. Nga saan tayo akas kadagiti Fariseo. Dagiti a Fariseo ket Sabado metla tingilin da saan dangagtaraon kadagiti makarimon. Akas kada tayo.
Amoyo kakabsat ti issue itata diti Pilipinas. Bless, ti issue tata. Sidrik, dati Marmaritis. Iso dahil ti issue tata diti Pilipinas. Marmaritis. Diya ka mo damot ti sa Batista nga Marmaritis kadagito nga chimpo. Bless, adda, awan. Marmaritis. Adamit kadiditan, when adamit kadi kada kayo nga kakabsat dita ti kastoy, kadagiti adda kadagiti balasyo ti adamit kadi Marmaritis dita. Anya dagiti nga Marmaritis kakabsat. Isda tayo kunana dito Proverbio 11, versikulo 13. Proverbs 11 verse 13. Nga dagitoy nga Marmaritis kakabsat iso dahi kunana ti agalla-allatiw nga agidanon-danon iti sasao agipalgak iti palpalimed. Iso dagiti ti Marmaritis. Ngem si tatalinaed nga espiritu na ilimod na ti panggep. Iso deta ti espiritu. Espiritu ni Apo Diyos. Ang nga datay ko ngamin, ay kastoy ngamin, kastoy ni kastoy. Dagito'y kakabsat ti kababalin, dagiti faraisyo. Proverbs 20 verse 19, kunana dagito'y nga Marmaritis. Managipadamag nga agidanon-danon. Agipalgak kadagiti palpalimed. Nya ti balakad, di ka nga rod makikuyog iti dayjay. Manginganga unay kadagiti bibig na. Nyati ko na di tay kano makikuykuyog kadakwada. Kondisyon ni Apo Diyos. Kaya't ko mga basain, kakabsat. Sino dagiti may kari iji langit, kakabsat. Psalms 15, kastiti ko na kakabsat ko. Dito Salmo 15, kastoy ti mabasa, may papan, kadagijay, nga mga lakit tadda kadatayo mo dahi masasao, nga Marmaritis kakabsat, nga kasasaad, dagiti faraisyo itata, nga agdama itibiyag tayo. Ti saludsod iso da ito, hihuba asin no ti agtaeng to, ita, tabernakulum, asin no ti agnaed ita na santuan nga turod mo, saludsod ni Ari David. Dayta magmagna asililinteg ket agaramid ti kinalinteg. Ken agsao ti pudno manipod iti puso na. Sino dagiti may kari nga makipagtaeng iti tabir na kulunto ni Apo Dios. Dagijay nga saan nga managpadpadakes gaputi dila na. Ket saan amang ranggas ti gayem na. Ket saan amang umsi amay ibusor ti karoba na. Isa dagita ti may kari iti tabernakulo ni Apo Dios kakabsat. Isa nga anda no adda kada tayo dayjay sao nga Marmaritis dayjay bless. Dati ngay mangpadpadakes. Dagiti mangidanon-danon kadagiti saan nga pudno. So nga agyaman aktimay sa nga Pangulo iti Mountain Province Mission. Diyak ibagbagan anya nga church day jay. Binagbagaan na dagiti kakabsat. Nga ikatinda dayang Marmaritis kakabsat. Iso nga kababalin dagiti faraisyo itatang agdama iti tsimpo tayo kakabsat. Awan ti may kari iji langit. Nga kasta ti kababalin na. Sino dagiti may kari kini Apo Diyos? Dagijay kunana nga saanda nga nya kunana ditoy day tamagmagna analinteg ken agaramid ti kinalinteg.
nga agsao ti pudno manipod ti puso na. Sino dagiti may kari? Eji tabernakulo ni Apo Diyos, dahita saan amang mamadpadakes gapu ti dila na, ket saan amang ranggas ti gayem na, ket saan nga mangumsi ang maibusor iti karuba na. Ay etin nga kabsat. Isu dagiti ti libadura, dagiti faraisyo, kadagiti nga chimpo. Adaywan tayo, tasan nga pagayatan ni Apo Diyos, ket no santay nga ramiden dagitoy, pagarupag, nga daman, when pagarupag nga may karita ito amin, eje pagarian ni Apo Diyos, iso nga insagana na, ngagpaay, kadagijay, nga matalek, ngagserbiking kuana. Sakbay nga panawak, wino sakbay nga sirantay, dito nga programa ni Apo Diyos, iti dito nga agsapa, makangagtaypay, iti kanta nga ipaay ni Mary Bless. Nga kagabsat, Diyos mi nga managayat Apo agyamang kami. Tibalakad mo kada kami, nga kayat mo nga san mi nga aramiden, eso da dya libadura dagiti faraisyo nga managin si singpet. Pudno launay ay Apo Diyos nga ni Satanas aramiden na amin dagiti kababailan na. Tapno may siya si kami, iti panagsirbi miking ka iti matalek nga panagsirbi. Nga aramiden ni Satanas dagiti amin nga pamayan, nga iso di panagsususik dagiti anak mo. Aramiden amin ni Satanas dagiti saan, nga napintas nga panagtitimpuyog dagiti anak mo, gapu ka dagiti panakatungpal, tinaysurat dito na santo nga surat. Ngayon di panagpipin na dakes ti may sakin maysa. Makitak Apo nga dagitoy nga trabaho kan aramid ket isu ti pagayatan ni Apo ni Satanas. Ket pangaasim Apo, talwadan na kami. Daytoy panaka balin ti dila ti tumunggal may sa kada kami nga gibkas kadagiti saan nga makaayo ti imatang mo ken padami nga tao tulungan na kami kadi nga magtingnan. Bendisyonam dagiti panagbiag mi Apo, lagi pam nga tao kami nga managbaso san mi nga kabalan nga balbaliwan dati na imbasulan nga panagbiag ni Apo gaputa iso tinakaya na kami. Pangaasim Apo tatubayan dagiti panagbiag. Ket dagijay nga naka-open dagiti Facebook dakin YouTube. Parparihon na kami. Nga nadaman dagiti kababalin ni Apo balbaliwan. Kadi. Ikan na kami ti puso nga managbutang ken managtulnog king ka. Managayat kadagiti padami nga tao. Pakawanam dagiti basbasol mi Apo. Ket iyawat mi nga rod dagiti biag mi iti dayting aldaw king ka. Aldaw nga panangisagsagana mi manen ti biag mi iti aldaw mo nga nasantuan. No daman ti masaksakit kadagiti kakabsat mi Apo agasam ida. Dagiti awanan ti kanen ikam ida. Dagiti agladladingit liwliwaw mi daket dagiti adda kadagiti pagbalodan pagawanen ida. Agyaman ak Apo tadenggem ken sumbatan. Dagiti nga pagpagaasi tadawatek ida tinagan ni Kristo Apo ni. Amen. Ditoyen nga naglipas ayaten nga kagabsan. Dahiti programa ni Apo sa programa Biag kin Kristo. Toy kabsat si Evangelist Alex Galaetes. Yan ang ipatangat ang tikan tayo ni Mary Bless Mansano. Ti Master Control tayo ni Cedric ken ti panangan antabay ni Uno. Toy kabsat yo. Bye-bye.